Halo sahabat kutus-kutus. Ceritanya tadi itu ada saya naik pesawat, kemudian ada yang batuk. Sangat mengganggu sekali. Untung saya selalu sedia minyak kutus-kutus ya. Kemanapun saya pergi selalu sedia minyak kutus-kutus dan selalu membawa minyak kutus-kutus. Jadi saya suruh langsung kasih itu di leher sama di dada. Kemudian orang itu langsung sembuh. Benar-benar ampuh deh ini minyak kutus-kutus untuk mengatasi batuk ya. Jadi kalau ada dari sahabat kutus-kutus yang mengalami batuk, bisa langsung dibalur di leher sini sama di dada. Batuk yang tadi mengganggu banget langsung sembuh. Wih, hebat ini. Terima kasih minyak kutus-kutus ya. Selalu berada di manapun kita berada. Oke, salam jos.